Phasal horo huijak koktwmani bisingtwi Khowai Belchora Meghnad Tila amchaini maksi musuk recovery khlaikha tei patimung bai kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Khowai Baijalbari thanani police. Asalni patimungno twiwi o kokno sakha Baijalbari thanani OC Samresh Chakma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Khowai Baijalbari thanani police chaitugwi naitukmungo ongkhorwi Bangladesh o smuggling khlainani twlangwi tongmani jorao Khowai Belchora Meghnad Tila amchaini maksi musukno recovery khlaikha tei patimung bai kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Abo hai kheno patimung thaini musuk baniya khlainai teibo khoroktham kharwi thangmani koktwma. Asalni patimungno twiwi o kokno sakha Khowai Baijalbari thanani OC Samresh Chakma. আমাদের কাছে গোপন, একটা secret information আছে যে বেলসরা, মেঘনাদ টিলা এলাকা, ভারত বাংলাদেশ সীমান্তবর্তী এলাকা দিয়ে কিছু দুষ্কৃতিকারী গরু পাচার করার জন্য তারা চেষ্টা করতেছে। তখন ওই সিক্রেট ইনফরমেশনের বেসিসে আমরা বেলসরা মেঘনাদ টিলা এলাকায় আমরা রেড করি। রেড করার সময় ওইখানে আমরা দেখতে পাই চার পাঁচজন দুষ্কৃতিকারী ছিল। তো আমাদের পুলিশ পার্টি দেখে তারা চারদিকে ভাগার চেষ্টা করে, সামহাও আমরা একজনকে অ্যারেস্ট করি। তখন ওই ব্যক্তির কাছ থেকে আমরা জানতে পারি যে এই তারা একটা গরু পাচার চক্রের সঙ্গে যুক্ত আছে। তো ওই ব্যক্তির কাছ থেকে আমরা মোট 10টি গরু রিকভার করি। যে ব্যক্তিকে আমরা ডিটেন করি, অ্যারেস্ট করি, ওই ব্যক্তির কাছ থেকে জিজ্ঞাসা করে জানি যে তারা এই গরুগুলি বাংলাদেশে পাচার করার উদ্দেশ্যে তারা নিয়ে যেতেছিল। আমরা আজকে ওকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করুম এবং আমাদের রিমান্ডের জন্য আমরা ওকে পাঠাবো যে এই র্যাকেটের সঙ্গে কারা কারা যুক্ত আছে, তাদের সবাইকে আমরা এই ইনভেস্টিগেশন থ্রুতে যারা যুক্ত আছে তাদের সবাইকে আমরা অ্যারেস্ট করব। আমাদের কাছে অনুমান বিকাল 3:30, 4টার সময় যে ইনফরমেশনটা আসে, তো এই বেসিসে আমরা ওই জায়গাটা রেড করি। Hasteni police tei BSF rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano sal phaikhe chaya lama twi khe Bangladeshi rok Tripura hasteo haphaimani tei dalbidal chaya lama twi khe border amchaio baniya khlaijagwi tongmani patimung rokno twiwi hasteni lukurokni khao achaijak dalbidal swngmung. Abo hai kheno patimung bai kwrwngjakno police remand sanwi chasalo dorbar nogo tisakha. Khowai ni simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.